UNtuli ubotshwe ngoMgqibelo nakaqeda ukuhlengwa esibhedlela sakwaMhlanga. Ubehlangana kwabongazimbi abasesebatsha abalimeleko ngesikhathi iveni ebeyitshayelwa nguye ikhweze abantu abangaphezu kwesilinganiso. Iza kuketuka endleleni ephakathi kwema-Thaising kunye neKwaggafontein. Ingozi le ichiye ababunane babhubhele khonapha. Omunye wabhubha nakasayogijinyiselwa esibhedlela. Abanye basalulama embhedlela. Bephiko lezokushushiswa komphakathi bathi umsolwa uyokunikelwa igcwetha lombuso ngomhla wama-29 kile nyanga ephezulu, njengombana icala lisaraga nje. A 29-year-old man is facing a charge of culpable homicide and has been granted bail on condition that he doesn't interfere with state witnesses in the matter and that he informs the investigating officer if he is leaving the district of Thembisile Hani and that he hand over his passport to the IO. Nakusenjalo, imphathimandla zendlela solo zisaraga namajima ukukhuthaza nokuchochozela abantu ukuthi bahloniphe indlela, khulukhulu ngesikhathi samaholideyi wokuphela komnyaka nje.